Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъӕууон хӕдзарады министрад ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ. Президент фембӕлд хъӕууон хӕдзарады министримӕ. Райстой райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Фидӕны Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн уагъд ӕрцыд ардбахӕрды церемони. Райзӕрдӕ ӕрвитын сӕ улӕфты рӕстӕг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны баконд ӕрцыд сӕрдыгон лагерь. Мӕйы ӕмгъуыдмӕ хъӕууон хӕдзарады министрад ифтонг ӕрцӕудзӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕйӕ. Уый тыххӕй фехъусын чындӕуыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мамытаты Вахтангӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ныридӕгӕн райдыдтой тыллӕг ӕфснайӕн куыстытӕ ӕмӕ ног техникӕ бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзӕн ацы къабазы уавӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлд хъӕуы хӕдзарады министр Мамытаты Вахтангимӕ. Министр бавдыста ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ хъӕуы хӕдзарадон техникӕ балхӕныны фӕдыл, кӕцытӕ бацӕттӕгонд ӕрцыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Документтимӕ базонгӕйы фӕстӕ Гаглойты Алан растыл банымадта размӕгонд хъуыдытӕ ӕмӕ бахӕс кодта, цӕмӕй ӕрывналой техникӕ ӕлхӕнынмӕ. Мамытаты Вахтанг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы ӕппӕт техникӕ дӕр ӕрласдзысты республикӕмӕ. Райсом мах кусын райдайдзыстӕм ацы фӕдыздӕхӕны ӕмӕ мӕйы ӕмгъуыдмӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕрласдзыстӕм республикӕмӕ. Ацы хъуыддаг бӕрӕг фӕрогдӕр кӕндзӕн хъӕуы хӕдзарады къабазы куыст, банысан кодта министр. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуы хӕдзарадон куыстытӕ ныридӕгӕн дӕр конд цӕуынц Хуссар Ирыстоны цалдӕр районы. Тыллӕгӕфснайӕн куыстытӕ ныридӕгӕн дӕр райдыдтой. Знауыры районы тыллӕг ӕфснайынц дыууӕ комбайны ӕмӕ дыууӕ та Ленингоры районы. Нырма уал куыстытӕ ӕппӕт гуырахстӕй конд нӕ цӕуынц. Куыстмӕ ӕрывналӕм тыллӕг кӕрдынӕн куыд сбӕззы, уымӕ гӕсгӕ банысан кодта министр. Гаглойты Алан райгондӕй баззад бакӕнгӕ куыстӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн хъӕуы хӕдзарады фадыгӕн. Уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, ацы аз июны мӕйы хъӕуы хӕдзарады министрады коллективӕн сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы базонгӕ кӕныны рӕстӕджы Гаглойты Алан кӕй фехъусын кодта, Республикӕйы Национ банк министрадӕн кредит кӕй ратдзӕн 25 мин сомы хъӕуы хӕдзарадон техникӕ балхӕныны тыххӕй. Четкоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Президент Гаглойты Алан йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххуысгӕнӕг Владимир Мединскийӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, Фыдыбӕстӕйӕн службӕ кӕнын, патриотизмы ӕмӕ бӕрндзинады ӕнкъарӕнтӕ, активон ӕмбӕстагон позици дӕуӕн ахъаз сты Уӕрӕсейы адӕмы хӕрзиуӕгӕн ӕнтыстджынӕй архайынӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕмӕ дарддӕры профессионалон фӕндтӕ сыххӕст кӕныны фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕфылдӕр сты гарзджын тыхты рӕнхъытӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы фидӕны хъахъхъӕнджытӕн абон уыд цытджын ардбахӕрд. Ацы нысаниуӕгджын бон ӕвзонг ӕфсӕддонтӕн раарфӕ кодта хъахъхъӕнынады министр Юрий Яровицкий ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ дарддӕры службӕйы. Церемони уыд нӕ дӕр. Республикӕйы хъахъхъӕнынады министрады ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ конд ӕрцыдысты ардбахӕрдмӕ. Уымӕй размӕ уыдон ӕнтыстджынӕй сахуыр кодтой райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Сфидардӕр сты физикон ӕмӕ монон ӕгъдауӕй, сахуыр сты рӕнхъон ралӕуд рацӕуыныл. Афтӕ ма ӕфсӕддон дисциплинӕйы домӕнтӕ раст ӕмӕ карзӕй ӕххӕст кӕнын дӕр. Я, Бесаев Дмитрий Робертович, гражданин Республики Южная Осетия, вступая в ряды вооруженных сил, принимаю присягу и торжественно клянусь быть честным, храбрым, дисциплинированным, бдительным воином, строго хранить военную и государственную тайну, беспрекословно выполнять приказы своих командиров и начальников. Хъахъхъӕнынады министр инӕлар-лейтенант Юрий Яровицкий арфӕ ракодта ӕфсӕддонтӕн ацы нысаниуӕгджын боны фӕдыл. Товарищи солдаты, желаю вам крепкого здоровья, успехов в службе и безоблачного неба над головой. Поздравляю вас с проведением военной присяги. А вооруженные силы Республики Южная Осетия с новым пополнением. Ура! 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 Министр ма бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариуӕгадӕн, ӕфсӕддонтӕн ахӕм уавӕртӕ арӕзт кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъдӕуыд ӕрсидтонты ныййарджытӕн дӕр, кӕцытӕ схъомыл кодтой райгуырӕн бӕстӕйы ӕцӕг хъахъхъӕнджыты. Хъахъхъӕнынады министр ма сын арфӕ ракодта, ӕфсӕддон ардбахӕрдмӕ конд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕн та сӕ рӕнхъытӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый тыххӕй. Ныр уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты ахуыргӕнӕн ротӕмӕ ӕмӕ рывналдзысты ӕфсӕддон дӕсныйӕдтӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ӕрсидтмӕ гӕсгӕ ӕфсӕддон службӕ рацӕуынӕн Хъахъхъӕнынады министрады арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Ӕфсӕддонтӕ ӕппӕт гуырахстӕ ифтонг сты хӕлцы ӕппӕт хуызтӕй. Четхъуты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». 440 ахуырдзауӕн фадат уыдзӕн райдзаст хатӕнты ахуыр кӕнынӕн. Дыккаг скъолайы арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Аразджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт ахуырадон уагдоны арӕзтад кӕй фӕуыдзӕн ӕмгъуыдмӕ. Дыккӕгӕм скъолайӕн йӕ ног корпусы арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц активонӕй. Объект арӕзт цӕуы инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты ӕмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ацы азы кӕрон. Ног бӕстыхайы арӕзтадмӕ аразджытӕ рӕвнӕлдтой фарон аз июлы мӕйы. Объект арӕзт цӕуы скъолайӕн йӕ раздӕры бынат кӕм уыд, уым. Раздӕры корпус уыд аварион, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕндон рахастӕуыд, цӕмӕй дзы арӕзт ӕрцӕуа нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхай. Цыппаруӕладзыгон корпусы уыдзӕн 16 кълас ӕмӕ ма ноджы уӕлӕмхас хатӕнтӕ дӕр, цыран уыдзӕн алыхуызон къордтӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Мегаполис». Прораб Тадтаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ сын бирӕ куыстытӕ бантыст бакӕнын. Соколон уӕладзыгыл фесты сантехникон ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕйы куыстытӕ. Сделаны электромонтажные работы на первом, втором этажах. Сейчас на данный момент производим электромонтажные работы на третьем этаже. Также планируем начать электромонтажные работы на четвертом этаже. На следующей неделе перейдем на четвертый этаж. Закончили полностью штукатурку стен песчано-цементным раствором на цокольном этаже. Приступили к штукатурке стен санузлов на первом этаже. На данный момент ведется монтаж штукатурной сетки на лестничных клетках. Объекты арӕзтадыл кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй авд сты Дагестаны республикӕйӕ ӕрхонгӕ специалисттӕ. Ацы бонты та аразджытӕ рывналдзысты бӕстыхайӕн йе ддаг хуызӕн йӕ уӕллаг хайы агуыридурӕй ӕвӕрынмӕ. Были установлены оконные блоки с цокольного по третий этаж. Планируется в дальнейшем остеклить оконные проемы на четвертом этаже. На данный момент ведутся работы по подготовке бетонного основания цокольного этажа под стяжку. Это такие работы, как очистка и уборка помещений от строительного мусора. Мы после будем производить гидроизоляцию, теплоизоляцию и после этого будем делать стяжку. Бӕстыхай нымад у 440 ахуырдзауӕн. Ома объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд скъолайы къухдариуӕгадӕн уымӕй размӕ абаргӕ йӕ бон фылдӕр сывӕллон райсӕн уыдзӕн. Ахӕм райдзаст хатӕнты ахуыр кӕнын та ахуыргӕнинӕгтыл бандавдзӕн ӕвӕрццагӕй. Оттаты Алена, Остаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Трагеди ӕрцӕуы уысммӕ дӕр, уымӕ гӕсгӕ махӕй алкӕй хӕс дӕр у ӕдасдзинады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын, алы уавӕрмӕ дӕр бӕрнон ахаст дарын, цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм нӕхи ӕмӕ ӕввахс адӕмы дӕр фыдбылызӕй. Уый хынцгӕ барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ уадзынц профилактикон мадзӕлттӕ ӕмӕ радон хатт сидынц ӕмбӕстӕгтӕм. Тӕвд боныгъӕдты донбылгӕрӕтты алы хатт дӕр вӕййы тынг бирӕ адӕм, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы та вазыгджын у, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады нормӕтӕ. Уыдон ӕнӕххӕстгӕнгӕ цыфӕнды ӕхсызгон улӕфт дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна фыдбылызмӕ. Трагедийы сӕйраг аххосӕгтӕ сты иухуызон цӕугӕдӕттӕм ӕмӕ цадтӕм ӕввахс бынӕтты ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ не ххӕст кӕнын, афтӕ ма карз нозтытӕ нуазын ӕмӕ иууыл сӕйрагдӕр та сывӕллӕтты ӕнӕ хъусдардӕй ныууадзын. Арӕх уыдон ӕвзӕр ленк кӕнынц кӕнӕ та ленк кӕнын ӕппындӕр нӕ зонынц, ӕмӕ ацы хъуыддаг тӕссаг у, куы фӕдӕлдон у, уымӕй. Фадыгон милиционертӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ бабӕрӕг кӕнынц ӕмбӕстӕгты улӕфӕн бынӕттӕ ӕмӕ фыццаг рады дӕр сывӕллӕтты бафӕдзӕхсынц, цӕмӕй ӕрдзы хъӕбысы ӕдасдзинады уагӕвӕрдтӕ ххӕст кӕной. Уыимӕ взрослый-тӕ исчи исы? На взрослый-тӕй нельзя ноеммӕ ссӕуын. Науи хидӕй гӕппытӕ ма кӕнут, нӕй гӕнӕн усути уыимӕ хистӕртӕ чи уыдонмӕ дӕр гӕнӕн исты фыдбылыз ӕрхӕссӕд. Хъусдард здӕхт ӕрцӕуы хистӕр кары адӕммӕ дӕр, кӕцыты бафӕдзӕхсынц баулӕфыны фӕстӕ нозтджынӕй машинӕ ма скъӕрой. Уый фӕдыл ӕмбӕлон структурӕты минӕвӕрттӕ улӕфӕн зонӕты сӕрды мӕйты фӕкӕнынц ӕмбарынгӕнӕн куыст. Къуыри алы бон дӕр сӕуын байдайӕм сихорӕй. Фӕдзӕхсын байдайӕм адӕмы, цӕмӕй сӕ мусортӕ ма уадзой, сыгъдӕг кӕной сӕ фӕстӕ, сывӕллӕтты иунӕгӕй донмӕ ма уадзой, наркозтӕ ӕндӕр аджы фыдбылызтӕ бирӕ хатт ӕрцыдимӕ, цӕмӕй ахӕм цыдӕр хабар ма ӕрцӕуа, уый тыххӕн арӕх зилын байдайӕм. Алы аз дӕр нын вӕййы байдайы приказ министерствӕ. Ӕнӕс хатт рацыдыстӕм Дменисы къухатырдыгӕй сӕ хид иуырдӕм. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ ма сидынц улӕфӕн бынӕтты хицӕуттӕм дӕр, цӕмӕй саразой ӕппӕт дӕр улӕфджыты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Фӕдзӕхсын байдайӕм, цӕмӕй спасательтӕ баххуырсой, спасательный жилеттӕ сӕм уа, кругтӕ, аптечкӕтӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ фӕуадзынц Хуссар Ирыстон Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ дӕр. Профилактикӕйы нысан у зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын, цӕмӕй улӕфджытӕ куы цӕуой, уӕд сӕ фӕстӕ арт судзгӕ ма ныууадзой ӕмӕ фыдбылыз ма рцӕуа. Кокойты Анжела, Туаты Давид, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Сатӕг уӕлдӕфы спортивон хъӕзтытӕ, сфӕлдыстадон мастер-класстӕ, цымыдисон экскурситӕ, хиирхӕфсӕн конкурстӕ. Ӕппӕт ацы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыдысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕрдыгон лагеры. Ам 100 сывӕллонӕй фылдӕр райзӕрдийӕ ӕрвитынц сӕ улӕфты рӕстӕг ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны йӕ куыст ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны сӕрдыгон лагерь. Ам улӕфынц 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Сывӕллӕттӕ нӕм ис тынг бирӕ, бирӕ кӕйдӕртӕ фӕндыди, бирӕ сывӕллӕттӕ фӕндыди бакӕнын, фӕлӕ нын хъыгагмӕ гӕсгӕ, хъыгагмӕ нӕй уыцы фадат ма бирӕ сывӕллӕтты райсӕм. 80 сывӕллоны хъуамӕ райстаиккам, фӕлӕ райстам 100, 100 цъус хуыздӕр. Махӕн нӕ бон куыд у, афтӕ архайӕм, лӕггад кӕнӕм сывӕллӕттӕн. Дыккаг къласӕй цыппӕрӕм къласы онг сты. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты алыварсон ӕмӕ цымыдисон улӕфтӕн ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Кӕнӕм цӕ ӕддӕмӕ, горӕтмӕ дӕр, Сюнмӕ дӕр цӕ кӕнӕм, юный натуралисттӕм, уым дӕр сӕхи аив хӕрсынц сывӕллӕттӕ, ам дӕр сын уасын байдайӕм алы алыхуызон мадзӕлттӕ, кӕм физикон мадзӕлттӕ, эстафетӕтӕ, кӕм конкурстӕ, нын знон уыдис открытие лагеря, байгом ӕй кодтам линейкӕйӕ. Уыдис чысылдӕр зарӕг дӕр, стӕй сын ауагътам конкурс рисование на асфальте. Лагеры программӕмӕ хаст ӕрцыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ, сатӕг уӕлдӕфы спортивон хъӕзтытӕ, сфӕлдыстадон мастер-класстӕ, цымыдисон экскурситӕ, хиирхӕфсӕн конкурстӕ. Ӕддӕмӕ-иу рахизӕм, хъазӕм, мелтӕ-иу ныв кӕнӕм. Къласы та-иу фломастертӕй ныв кӕнӕм, мелоктӕй, абон та пластилинӕй цыдӕртӕ аразӕм. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы алкӕцы сывӕллоны курдиат ӕмӕ миниуджытӕ рабӕрӕг кӕнынмӕ. Хӕрд сын вӕййы райсом дӕсыл ацӕуынц, райсомы хӕрд бакӕнынц, шестой скъоламӕ цӕ кӕнӕ ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Уым бахӕрынц, сӕ къухтӕ ныхсынц, тынг сӕм зынӕг касти. Уӕлдай ӕцӕ науазын байдайынц. Бахӕрынц, стӕй ӕрбацӕуынц, хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ сын науазын байдайын, стӕй та фыццагӕй дыууӕмӕ ацӕуынц сихоры хӕрдыл. Мама сын вӕййы сихоры хӕрдӕй ацыды размӕ дӕр афтӕ чысыл перекус. Сывӕллӕттӕ райзӕрдӕ ныв кӕнынц, пластилинӕй аразынц алыхуызон ӕрмӕджытӕ, се ргом здахынц музыкӕ ӕмӕ кӕфтытӕм. Ам организацигонд ӕрцыдысты цымыдистӕм гӕсгӕ кружоктӕ, цыран сывӕллӕттӕн сӕ бон у ног зонындзинӕдтӕ райсын. Хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ раздзогтӕ сты фӕлтӕрд ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ зонынц алкӕцы сывӕллонимӕ дӕр куыд дзурын хъӕуы. Афтӕ ма хӕлардзинады ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбарынады атмосферӕ куыд саразын хъӕуы, уый. Хуыцау фӕрсы, зӕгъ сывӕллӕттӕн ни хорз активон хайад исынц алы мадзалы дӕр, тынг зӕрдийӕ цӕуынц. Ныййарджытӕн фылдӕр фӕкӕнын байдайынц, нӕ сывӕллӕттӕн дам нын сӕ сарӕзтат, сӕ хӕдзӕрттӕм дам сӕ нал фӕнды. Рӕстӕг райсом сахат райсынц? Рӕстӕг райсом цӕ фарастмӕ ӕрбакӕнынц ма изӕры фонджы ӕхсӕзмӕ та цӕ кӕнгӕ кӕнынц. Аззайынц ӕхсӕзӕй фылдӕр дӕр, нӕ сын фӕкомынц хӕдзармӕ. Кӕимӕ ныхас кодтам, уыцы сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр райгонд сты, лагеры кӕй улӕфынц, уымӕй. Дысон уыдыстӕм натуралисттӕм. Натуральный? Скалодроммӕ схызтыстӕм, абон нын обливашкитӕ Дженни. Мӕ зӕрдӕмӕ ацы лагеры тынг цӕуы, экскурсиятӕ нын вӕййы, Конечно, допустим, гулять кӕнӕм. Галуаны кӕрты территори лӕмбынӕгӕй хъахъхъӕд цӕуы. Сывӕллӕттӕ ӕппынӕдзухӕй сты хъусдарды бын. Лагеры кусы медицинон хо дӕр, кӕцы цӕттӕ у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сӕрдыгон лагерь бакӕнын ӕвзонг улӕфджытӕн хорз фадат у сӕ сӕрдыгон рӕстӕг пайдаимӕ ӕмӕ цымыдисон арвитынӕн, ног ӕмгӕрттӕ ссарынӕн ӕмӕ ӕнӕферохгӕ тӕлмӕнтӕ райсынӕн. Лагеры организаторты ныфс ис, алкӕцы сывӕллон дӕр ам цымыдисон архайд кӕй равзардзӕн ӕмӕ сӕ ӕхцондзинад кӕй райсдзӕн, уымӕй. Бырбысхӕрам зӕрӕдкъой аразӕм, хъазын байдайӕм. Ацы лагеры ӕз тынг бирӕ ӕмбӕлтты ссардтон, мӕ ноджы кӕйдӕрты уый размӕ дӕр зыдтон. Райсомӕй ӕрбацӕуӕм ацы лагермӕ, вӕййӕм иу райсомӕй изӕрмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ джы тынг сӕм. Ӕз тынг уарзын лагертӕ, фӕлӕ дӕнджы фыццаг хатт ӕмӕ мӕ бакодтой мӕ хойтӕм. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 19 июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 32, ӕхсӕвы 2 градус. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 28, ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 26, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31, ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.